Incwadi kaDaniel. uDaniel chapter 6 verse 19. Khawuthanda zindaba. Dwalelihle nqaba yethu. Weka lokhu somandla. Laphuma kuwilizwi. Hallelujah. Moya oyingcwele somandla. Kuwebabo wathi umuntu okufanele abeyedwa. Ngoba kufanele umenzele umncedi wakhe. Sikulonkonzo. Dwala laphakathi simbonile uJesu. Eyizukise isikelela. Silapha khona ukuze Thixo ingcwele lenkonzo isikeleleke. Dwalelihle nakutata moya oyingcwele uofficer ophethe lo msebenzi membathisa amandla makuthethe wena ngoku ngaye sive wena sibone wena ungqolosa unyalasa kule nkundla sibone uDamasi uthangaza sikucela sikwethemba sikucela egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Ndiyakholelwa egameni likaJesu kuphela. So funda incwadi kaDaniel chapter 6 verse 19. Ngekaloku umkani wavuka xa kuthi chapha ukusa. Wakhawuleza waya kulaa mngxuma weengonyama. Akusondela kuwo ke wakhwaza enxunguphele wathi, Danieli, sitaka soThixo ophilayo, ube nako na ukukuhlangula kwezongonyama uThixo wakho omnqula ngentembeko maxa onke. Waphendula ke uDaniel wathi, phila ukhokhobe kumkani. uThixo wam uthumele isithunywa sakhe sayivala imilomo yeengonyama azandenzakalisa. Ewe azindenzakalisanga kuba ndifumaniseke ndimsulwa phambi kwakhe. Hlala phansi kancane. Isizulu sikhona. Verse 21 no 22 esizulwini. 21-22. uDaniel wathi enkosini, "Mana njalo Nkosi, uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe, wavimba imilomo yezinkonyama azingilimazanga. Ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi necala phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi, angenzako." English khona lo wayefunda kamnandi umuntu. Afunda 22 ke ngoku. Akekho. Ewe. Verse 22. My God sent his angel to shut the lions' mouths so that they would not hurt me. For I have been found innocent in his sight, and I have not wronged you, your majesty. Oh yes. Good. Adadu damani ndiyaphambeka kancane. Amen. Esixhosa. Hallelujah. Amen. Alwaze lwandedlula.
igama likaJesu. Usale kwephezulu. Haleluya. Uthiwa wakhwaza kakhulu ememeza ngezwi elibuhlungu. Haleluya. Ebuza uDaniel ba lo Thixo umkhonza yonke imihla ukusindisile na. Amen. Hallelujah. Khala phakathi moyeni. Oh, so much. Hallelujah. So much. Amen. Kodwa khona impendulo endiyithandayo. Verse 22. Walibonga igama likaJesu. uDaniel uyaphendula uyathetha we. Usale kwephezulu. Uthi khayilihle uThixo uthume izithunywa zakhe uba sizovala imilomo yengonyama. Khayilihle kuba kufumaneke uba mnandi msulwa. Into edala kuvaleka imilomo yengonyama. Haleluya. Imilomo yengonyama ayivalwanga imthandazo wami. Umlomo wengonyama uvalwanga haleluya kubuciko bami. Kodwa umlomo wengonyama uvalwe kubumsulwa bami. Amen. Alibonga igama likaJesu. Ayona nto evalelwe umlomo. Khalo kuphilo phakade. Haleluya. Koyiphinde verse 22. Verse 22. Christ. uThixo wami uthume isithunywa sakhe. Ewe. Sayivinca imilomo yengonyama ukuba zingandenzakalisi. So much. Ngenxa yokuba phambi kwakhe kufumaneke ukuba ndimsulwa. Kufumaneke uba ndimsulwa. Eyona buthi xa ujonga ifayile ezulwini, ifayile eqondene nam. Haleluya. Eqondene negama lam. Haleluya. Wafumanise uba ndimsulwa. Elibonga igama likaJesu. Haleluya. Izithunywa zawuvala imilomo. Khalo philo phakade. Amen. Ubumsulwa abathandekayo ulixabiso elikhulu ukuphula abathandekayo. Haleluya. Kuthiwa ngeyimini somandla kwakukhona imeeting ezulwini, kodwa lokho kufumaniswa noSathane bekumele babe khona, kodwa wabuza uThixo uba uvela phi. iSathane wathi ndivela ekuzulazuleni emhlabeni, ekuhambahambeni emhlabeni, ekuthuthathuteni emhlabeni. Uthi umgalile nomkhonzi wami na. Haleluya. Uthi ndingayenza kanjani lona? Alithi wena umbiyele wamjikeleza. Alibonga igama likaJesu. Wajikeleza nendlu yakhe nanto yonke nayo wayibiyela. Uthula abathandekayo. Kodwa into endiyijongileyo ndijongeka umsulwa. Haleluya. Abantu abamsulwa kodwa uThixo uyabagada, uyabalwela, uyabagcina. Alibonga igama likaJesu. Haleluya. Usane kwephezulu. Amen. uDaniel uDavide akabulalanga lengonyama nelibhere, akabulalanga ngobuciko bakhe nantoni, kodwa khalo philo phakade inkonzo ekuye yobumsulwa. Haleluya. Iye yenze abulala ibhere, abulala ingonyama. Alibonga igama likaJesu. Ukuthula abathandekayo. Haleluya. Amen. Apho ndikhona ndithi Nkonzo nawe Zeni. Amen. Haleluya. Ikhona imilomo yengonyama. Ikhona imilomo. Haleluya. Amen. Kodwa umuntu uzosinda ngobumsulwa. Izwi kaNkulunkulu lithi zininzi izixhobo ezikhandelwe wena ezinokuphumelela. Zininzi izixhobo ezikhandelwe wena azinakuphumelela. Alibonga izixhobo ezikhandelwe wena azinakuthini bathandekana, azinokuphumelela. Khayilihle kodwa haleluya niyangena emshadweni ngokukhathana kumsulwa. Ukuthula abathandekayo. Into ebuhlungu bazana uyangena umuntu emshadweni angene engekho msulwa. Uyangena umuntu emshadweni angene engekho nesazela sakhe sazi futhi uba sisazela awukho msulwa. Alibonga igama
kahle bangene abantu emshadweni bangene balwe emshadweni ngoba khalihle omnye akekho msulwa okanye oyi-1 akekho msulwa okanye bobabili abekho msulwa ukuthula ekhaya. Haleluya. Kodwa into ezonceda umshado wakho Nkonzo Zeni bonke. Haleluya bubumsulwa alibonke amalashes. Bemsulwa nenkosikazi yakho nomyeni wakho bemsulwa ukuthula bathandi. Yiyo ezobulala ingonyama. Amen. Yiyo ezobulala amadimoni. Yiyo ezobulala khalihle. Haleluya. Zeni lecturer le e-university sikhona into kase sinefike ezinye sinefike ufika phezineni. Amen. Halibonge igama likaJesu. Kodwa khalihle ingonyama linefika. Amen. Ingonyama lena nto bathandekayo inefika le halibonge igama likaJesu. Kodwa uzudlula ngokumsulwa. Uthula. Amsulwa kakhulu kuthethwa kakhulu angathi asibambi asithi tato. Thatha Nkonzo. Ukuthula bathandeka. Khalihle. Angena emshadweni madoda. Haleluya. Kodwa hlala nimsulwa. Amen. Hlala ninjani bathandeka. Akuncedi ukukhatha umfundisi hayi. Kodwa xa ningena yenu le ndawo. Amen. Ningena endlwini yenu ngoku. Amen. Yenu le ndlu ningena kuyo. Haleluya. Inelokho le ndlu inelokho. Lokho yebona lokho lisemnyama. Inelokho le ndlu ningena kuyo. Kodwa njengoba sinifaka kule ndlu ngaphakathi sizayikhupha ihandle ngaphandle. Oh yes. Le handle ngathi siyayikhupha le handle. Bani inkolonkolo zapha ngaphakathi. Inkolonkolo zapha phakathi. Wayesomnye wathi omnye kayithetha. Wathi inkosikazi yami sisidenge. Hey, alibonge igama likaJesu. Emshadweni. Haleluya. Uyalungiswana kuyahlanjululwana ngulo wakhupha inhliziyo yakhe ayibeke etafuleni ukuthula bathandekayo. Alibonge igama likaJesu. Omnye kanti uhleli ugqolozelene nemali ufuna le mali yalo omnye ufumazwa ufihla naye imali. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Ubumsulwa uhamba indawo ende alibonge igama likaJesu. Ubumsulwa alibonge igama likaJesu. Emshadweni wenu Nkonzo ndoda qhubeleka. Ikhaya liyangena nomama angene nodadewenu angene. Alibonge igama likaJesu. Kodwa futhi noma ngenile kodwa nasesihlele ekamereni kodwa ukuthula bathandekayo. Hayi uzomala esikaluzeni. Uyabona abadadewenu. Uyabona lo mama wakho. Uyabona like medihamba. Lo igama likaJesu. Kodwa into ozohlula ngayo, hlula ngoba msulwa. Wonke igama likaJesu. Hlule kanjani bathanda bamsulwa kumnandi bathandekayo. Wosala baphezulu ubumsulwa unginelwa ilali yakho, unginelwa abantu ohlala nabo, i-colleagues zakho ziyakungqilela zithi hey lo muntu siyamazi umsulwa. Basukume sithandaze bawengcwele. Sihlakano ozulumhle. Siyabonga uthando lwakho sibonga amandla akho. Lona nosomandla ahlale kwinkonzo. Ngoba umsulwa ephethwe nguwe, elwelwe nguwe, egcinwe nguwe. Somandla opheleleyo. uNkulunkulu onamandla dwala lokuphila moya oyingcwele egameni likaYesu waseNazaretha nawe Nkosi lomsebenzi Thixo wethu othandekayo ngokumanya ababantwana Thixo wami oyingcwele uyaqalisa ngokuThixo wethu othandekayo bazawenza isifungo Thixo wethu onamandla omnye Thixo wami onamandla naphambi kwelibandla Jehova onamandla moya oyingcwele thina ke sikhona sililifu lamangqina uNkulunkulu onamandla cela wena konguThixo uNkulunkulu oyingcwele
thina ngeke sikwazi ukuyakha lendlu nabo ngeke bakwazi ukuyakha lendlu kodwa wena Thixo nguwe oyakhayo indlu ukuze bangabulaleki bona siyabulela siyakholwa nguThixo wena egameni lika Jesu amen. Just